Shalom buat saudara-saudari yang dikasihi di dalam Yesus Kristus. Tajuk renungan kita pada hari ini, 26 Agustus, ialah 70 tahun kutukan. Pada tahun pertama pemerintahan Darius, anak Ahasveros, dari keturunan orang Media, yang telah menjadi raja atas kerajaan orang Kasdim. Pada tahun pertama kerajaannya itu, aku, Daniel, memperhatikan dalam kumpulan kitab jumlah tahun yang menurut firman Tuhan pada Nabi Yeremia akan berlaku atas timbunan puing Yerusalem, yakni 70 tahun. Daniel 9 ayat 1 dan 2. Besar kemungkinan Yeremia telah menjadi guru Daniel sebelum Yerusalem ditawan. Hampir 70 tahun kemudian, Daniel mengingati kembali nubuatan yang penting ini daripada bekas gurunya mengenai hukum Tuhan ke atas Yerusalem yang akan berlangsung selama 70 tahun. Sekarang, penghujung tempo waktu itu hampir dekat, dan Daniel mencari Tuhan supaya pemahaman yang lebih lanjut tentang penggenapan nubuatan ini diberi kepadanya. Perkara pertama yang kita perlu fahami ialah Israel telah memberontak melawan Tuhan sejak mereka meninggalkan Mesir kira-kira 1000 tahun sebelumnya, dan sudah tentu sejak waktu kerajaan itu terbahagi selepas Salomo kira-kira 400 tahun sebelumnya. Walaupun dengan kenyataan bahwa Israel telah semakin memberontak, namun Tuhan mendedahkan melalui nabinya bahwa hukuman itu tidak akan setimpal dengan jenayah mereka dan akan diringankan dengan belas kasihan. Jika Tuhan mahu bertindak adil, Dia boleh sahaja menghukum Yehuda jumlah masa yang sama dengan jumlah masa yang mereka telah memberontak, 1 tahun untuk 1 tahun. Akan tetapi sebagai ganti menghukum umat pilihan selama beratus-ratus tahun dengan penuh belas kasihan, Tuhan telah memendekkan masa pendisiplinan umatnya kepada masa yang agak singkat, yaitu 70 tahun. Saya secara pribadi sangat gembira bahwa Tuhan merupakan Tuhan yang berbelas kasihan, dan Dia tidak pernah melayan saya sebagaimana yang saya layak. Malah layanan Tuhan senantiasa banyak dan lebih baik. Inilah intipati kasih karunia yang mempunyai makna tradisional, kemurahan hati yang tidak layak kita terima. Ketika masa penawanan Yehuda semakin dekat, Daniel merayu bersungguh-sungguh agar Tuhan tidak akan melengahkan berkat dan pemulihan yang telah dijanjikannya. Marilah kita juga seperti Daniel mencari Tuhan yang kaya dengan rahmat, Efesus 2 ayat 4, agar kita dapat dipulihkan dengan kemurahan hati dan berkat-Nya. Sekian saja renungan kita pada pagi ini. Mari kita berdoa. Bapa yang bersemayam di dalam kerajaan syurga, pujilah nama-Mu sekali lagi di bumi maupun di syurga. Terima kasih atas kasih karunia yang Engkau telah berikan kepada kami. Engkau telah menebus kami dari dosa. Engkau telah memberikan kasih karunia itu sehingga kami mempunyai pengharapan di dalam Tuhan. Engkau telah menawarkan kami kehidupan yang kekal di kerajaan surga nanti. Kiranya Tuhan menguatkan iman kami satu persatu. Kiranya penjagaan Tuhan terus bersama-sama dengan kami sehingga kami terus berada di lindungan atau di dalam tangan-Mu Tuhan. Kiranya Tuhan menuntun kami dengan Roh Kudus Tuhan agar setiap hari kami mencari Tuhan. Setiap hari
kami dipulihkan, dan setiap hari kami merasakan berkat Tuhan dicurahkan kepada kami. Syukur atas kebaikan-Mu Tuhan, atas pimpinan-Mu. Sebab ini kami mau serahkan segala doa ini ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus yang berkuasa, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.